Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, na świat przyszła piękna królewna. Radości nie było końca. Do czasu, gdy zaszło słońce. Ktoś bowiem rzucił na królewnę zły urok, którego moc objawiała się każdej nocy. Bezradni król i królowa zwrócili się o pomoc do wróżki. Ta nakazała im osadzić królewnę w wieży, gdzie czekać miała na pocałunek swego księcia z bajki. Księcia, co w pogardzie mają tnące szpony mrozu i słońce pustyni, dnie i noce gnał! Niepomny przepisów BHP, aż dotarł, gdzie dotrzeć miał. Albowiem był najmężniejszy i najprzystojniejszy w całym królestwie. A jego pocałunek i tylko jego mógł zdjąć straszliwy urok.